Poilana sao dol rok no nang kebono hamjaya ko hingkai eba nang keboni labar se hingkai o video no naya tongi mano tang hingkai o video hamjak nai bisingti no sanam jago hambai o story ni chalate bari ni bumu hingkai yarang te bubar khe para tongi for you te chala yarang hingkai agulio para tongi for you Bobani mobile kerai haipono boini phone rok bai call khaiye yarong bai kok sau horo rok khe boni ama baboni phone rok nagai horo khoi kok sau bobar bai yarong asuk hamjak layo bonu je kobai khabai hamjak gi phajak borok simise sai mannai borok ni hamjak ma khorok sa tai khorok sa ni bagai jasupano khlai mano abo haikeno bisi kaisa hayakeba 1 year laika asuke hamjagoi tongmase salcha bobar yar no yakarei alka chalabai khare thangka bobani dol baksaro yarno kothuma kazarko aboni talnai hayakeba tuman olo yarno bobar kol khlayo yarang tam khlai tongsa Yarung joli ma khorang bai kok sau nang sabuba yarung angni ni bobar sebule ani bobar agini thui thangka asukte markhe joli tong nanga no angke bolo joliya tamni bagi angno no joli nei ba nang to ani ke buya bole bobar sau angli nang bai busuk se kok sana ni muchui tong nang le ano bobar kok sabai ko sinino Yarung joliyoi show Engka asuk daluk sanani nangya Ano tai kol tak haisidi Okok no shawoi yarung kol kat khairu Abuni olo bar kol khlaifano yarung kok saya Salsa yarung no sabu jani bori video call khayo O bori ni gorong sakko som belai keram engsa Bonono goi age boro jani Nukja hai matongo Sinizak borok hai ki matongo Gana khe achugui korok shala jahai ki matongo Obori kok shawo Yarong tam khlai tongsha Ano shiliya dar Yarong kok shaya Molang zaza khe Borsagoi nasi bitongo Hinke obori desha shawo Angni ni bubar se Boba no nugui Yarong belai khana wana zago Bubar asuk da Keram ugi thangka bukur bai bekerik simise tongchiu bini busako o busakba tamni asuk slai jaka o kogrok no wan chugui yarung kog mangya buba khasa bubar kok kazang ke saw kok shade yarung please yarung saw kok sharani bagai ani khorang karika ang saimano nini khorang ani orose Saiman ke tamni bagai ang bai chale thang tabu phirugoi phaikana bole nini langmawo aboi haikeno koboma skok salaimani yagolo yarong saw tamni bagai asukera mangkhasa mairok chayada mai kari mai jamani abo chaya be baksano nono kari kathang tongmani abo kathi be baksano okok no shawoi bobar sholagi kabi tongo kap mani thaknani nai phano thage maya ongjako abo hai ke kap mani yarang waisa phano kebono nukyako yarang ko kasang ke sao takap sidi bobar thaksidi tamon kha anusadi bobar kok saya kabi no tongo tamon kha anu kise sanaba bobar kaptuti sao yarang anana phasidi Ang nang bai no tong sinai ayang masingo bo ang nini na ongai phaisitin ano na phaisidi yarang please yarang tamu khlainai mang sapano wan chukai jare manjagya ongo bukhaw kabangma sangmang achayo bubar khabaida yarang no hamjakna bo yarang bai thoya sakno tongna da tabu bubar bai yarang kajang laikhe hodani bororok tamu salainai Dolog naro no comment playo shadi nang tini
yarang ni jagao hingkai tamo khlaikamo te video no nini kisasuk chajamu tongkai like te comment khai sadi te kisasuk chajamu tongkai o video no share khai di